Härra Maurus, kunagi Eesti kirjanduskangelane, täna Kanarisotat pakub pubi, mille motoks on Härra Maurus on alati kodus, kui talle raha tuuakse. Kuid üks side pubi ja Eesti kirjanduse vahel on veel. Just siin käib oma mõtteid mõlgutamas kirjanik Andrei Ivanov. Tema teoste kangelased on sageli inimesed, kes ei paku Härra Maurusele raha, sest neil ei ole seda. Ida-Euroopa immigrandid, vaesed, töötud. On isegi irooniline nimetada neid kangelasteks. Nad ei ole kangelased. Nad on näoli mudas ja kui nad ennast ringi keeravad, siis otsivad nad silmadega mitte taevatähti, nagu Dostojevski tegelased, vaid töökohta või tabureti, millel korraks istuda. Neil ei ole elus hästi läinud. Ja meie normaalsete inimeste jaoks, kes käivad ringi number 44 lampaskingadega ning edvistavad klassikaliste peresuhete ja odavate saksa veinidega, on nad nähtamatud. Me teame, et nad on olemas, aga me ei näe neid. Aga Ivanov näeb. Tema romaanide südames on inimene. Inimene, kellel on elav süda ja tuhmuvad silmad. Дело в том, что роман занимает по протяженности больше времени. И я могу в нем спокойно расположиться. Чем дольше я пишу роман, тем в большей гармонии с самим собой я достигаю. Вот. Мне приятно находиться в романном состоянии. Очень приятное состояние.